La disfalia es una rara anormalidad congénita, cuya característica principal es que el hombre que la padece tiene dos penes. Se produce como consecuencia de algún fallo en la formación de los órganos genitales durante el desarrollo del feto, y este segundo pene está atrofiado o no funciona como tal. Yo no soy ningún monstruo, no soy un animal, soy un ser humano, soy un hombre.